Mga katinig. B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, N, NG, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Letrang B, tunog B, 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 baro, B, bibe, B, buko, B, bote, B. Letrang D, tunog D, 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 daga, D, dahon, D, dila, D, damo, D. Letrang G, tunog G, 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 guro, G, goma, G, gamit, G, gamot, G. Letrang H, tunog halo, hikaw, hipon, hila, letrang K, tunog K, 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 kamay, K, kama, K, kubo, K, keso, K. Letrang L, tunog L, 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 lobo, L, lapis, L, lamok, L, langgam, L. Letrang M, tunog M, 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 mata, M, mapa, M, mesa, M, melon, M. Letrang N, tunog N, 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 nanay, N, nene, N, noo, N, nipa, N. Letrang P, tunog P, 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 puno, P, paso, P, pito, P, pusa, P.
Letrang R. Tunog. R. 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 Relo. R. Riles. R. Robot. R. Ruler. R. Letrang S. Tunog. S. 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 Sulo. S. Saging. S. Suka. S. Suha. S. Letrang T. Tunog. T. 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 Tuka. T. Tama. T. Tala. T. Toro. T. Letrang W. Tunog. W. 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 Wagi. W. Walo. W. Wasak. W. Wallet. W. Letrang Y. Tunog. Y. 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 Yaman. Y. Yaya. Y. Yoyo. Y. Yate. Y. Mga bata, bigkasin natin ang mga tunog ng bawat katinig. B. K. D. G. H. J. K. L. M. N. Nya. P. K. R. S. T. W. X. Y. Z. Gawin natin ang mga pagsasanay na ito. Kung tapos ka na, ating tsekan. Una, B. Buko. D. Daga. B. Bibe. G. Goma. D. Dila. G. Gamot. Hipon. L. Lobo. Hikaw. K. Kubo. L. Langgam. K. Keso. Ngayon naman, bilugan lahat ang letrang B na makikita sa kahon. Kung tapos ka na, ating tsekan. B. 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 Mahusay kayo mga bata.